lei lei. Phi khlaiñ. Kanda phi tharai kane ka pisa kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno mo? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. I thooh ya u khynnah uwa na Myrjai uwa da chah rah ha ka Umramai ynnin ka sngi heipor kamwa 2 waje haroh, da pteiñ i haduh ynne, heiwa heipor 1 waje i sngi da chem yei met yap u narud ka wah Myntang ha i bynta wa dang hap hapoh ka chnong Myrjai hi. Ini i thaw wa chem yei met yap toh iwa jngai kamwa 2 kilometer na i thaw wa jia. Kam wow pynkynmoo wa ynnin ka sngi ki chi payu u Sat Dkhar 8 snem wa ka Manyung Dkhar 9 snem da chah rah ki ha ka um heipor wa sait that kiwa kawi ka payu arbei ki kawa em 15 snem i rta. Yei met yap ka Manyung da chem pynnin hi hajan i thaw wa jia, katwa yei met yap u Sat da chem ynne ka sngi. Ka payu arbei ki heipor wa wan ka um heh da chah rah lang ko deilang u Sat wa ka Manyung, tangwa ka da ye ka wow ksait yow poi charud um, wei da yarap ya ka da kiwa rep wa em chajan kiwa yoo yeini wa jia.